Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no zoo siab tau tuaj ntsib peb sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tuaj hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tiam sis mas hnub no kuv yuav xav los qhia ib lub program lossis ib lub app rau peb nrhiav nyiaj online hauv xov tooj na yom. Ok, ua ntej no peb mus search tom Play Store yom. Ok, nkag tom Play Store, Google Play Store. Ok, peb mus search li no na. Ok, nej saib na yom. Ok, lub no na yom, hauv qab no na yom. Ok, tam sim no ces nej tik li no nkag rau hauv. Ok, ces nej tiv taab kiag xwb yom, kuv li kuv twb tiv taab laib lawm ces peb pawj mus. Ok, lub app ntawm no nws kev nrhiav nyiaj yog no yom. Ok, koj swb li no yom. Ok, ces nws yuav nce cov page rau saum no na yom, ces koj yuav laib nyiaj na. Cov no ces koj mam coj los lej cov nyiaj dollar tom no na yom. Ok, koj tib kas ntawm lawv ua li no na yom. Tos me me na, lub siab ntev. No na yom, lawv pub yus thau smartphone daib qab tam yog 2 dollar yom, yam qis kawg nkaus yog 2 dollar yom. Xam las lub app ntawm no yog thom nyiaj nkag rau npas xis PayPal na yom. Yog leej twg tsis tau muaj npas xis PayPal no los kav tsij mus xab mas npas xis PayPal na yom. Ok, peb khij li no xwb na yom. Ces lawv koj tib kas ces lawv lej 1000 lub page no yom, toj 0.1 dollar na yom. Ok, ces tam sim no kuv tau 74 lawm yom. Ok, no ces nyob ntawm yus, yus khij tau ntau ces tau ntau xwb yom. Ok, kuv tau 77 lub lawm na. Npuaj xya ntxiv thiab. Ok, 84 lawm. Ok, tau zam txim na. Ok, rub siab ntev na. Rub siab ntev, rub siab ntev. Tau txim ntau. Ok, koj tib kas ces peb swb li no xwb na yom. Tam sim no kuv tshuav 14 zaug lawm xwb. Ces, ok, 13 zaug lawm xwb. No nws yuav khwb nce no tuaj no yom. Ok, nws yuav npuaj cuaj, npuaj yim, npuaj 10 no mus na yom. Ok, npuaj peb 111 na. Kom tau 1000 ces yus coj mus lej tau 1 dollar na yom, 0.1 dollar na. Ces lawv pub koj thom khab tam yog yam qis kawg nkaus yog 0.2 dollar na yom, ces txhais tau tias 2000 lub page mas koj thiaj yuav thom smartphone tau, thiaj smartphone tau dab tsi 0.2 dollar tawm na yom. Ok. Ces rub siab ntev na, muaj kas khos xas nas ntau yam yom. Ces tam sim no tshuav peb zaug lawm xwb. Npuaj xya, 175 na. Tag lawm yom. Tshuav ib zaug, tag lawm na. Ok, yog. Ok, tau txim ntau yom. Rub siab ntev me ntsis na. Ib txhia phooj ywg nej kuj hais tias yog thaum yus lib tag li no na yom, es tsis muaj, yuav ua li cas yus thiaj tau lib tog na yom. Nej nkag rau tom no, qhov ntawm no na, ces nej nkag khij qhov tom no na, saib neem na. Saib neem ces lawv yuav pub yus saib tsib zaug na, tau ib daim neem na. Rub siab ntev na, lawv muaj kas promote, kas khos xas nas ntau yam yom. Daim game no nws kuj nrhiav tau thiab tiam sis mas daim no kuv los kuv kuj tsis tau los xwm xav tsis tau los hias hnub yom, kuj tsis paub li thiab. Ces yuav ua li cas thiaj yuav laib ntau tiam sis mas ntawm no yeej ntseeg hais tias yeej yuav tau thiab yom. Ces kuv maj mam kawm mus yog kawm paub tau li cas los mas yeej coj los qhia peb sawv daws. Ok na, tam sim no nws nce los tsib zaug rau yus na yom. Ces tam sim no 205 na, 205 lub phem na. Lawv muaj kas khos xas nas ntau yam. No na, daim no los kuj laib yam nkaus thiab lawm. Ib txhia muaj nej xav nej hais tias yog yuav ua li cas yus thiaj li laib ntau zaug yom, nej kheem sab tom no na. Sab tom no na, ok, kheem tom no, ok, saib video ib zaug ntxiv thiab. Tom qab hauv no khiav kom puv tso na. Ces yog nws khiav puv lawm ces nej tau li yog 20 zaug na, 20 zaug xwb na. Peb mus saib seb na. Ok na, nce los ntawm no 20 zaug na. Kas tis kas ces peb lib li no xwb yom. Ces thaum twg yog koj tau li 2000 na yom, no 1000 lub phem coj los lej 0.1 dollar na yom. Li ntawd xwb yom. Ces tus nyiaj lub app no yom, nws kuj yooj yim no xwb. Peb tsuas lawv khij li no nkaus xwb na yom, khij no ces nce phem nce phem rau saud xwb na yom. Kuv thov txim ntau na. Txim ntau, txim ntau. Khos xas nas lawm ntawm lawv mas ntau kawg nkaus li. Tam sim no peb tawm kiag xwb na. Ces kuj muaj li ntawd xwb, kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau uas peb tsoom phooj ywg nej kuj tsis caum kuv, nej kuj tsis caum kuv tshooj YouTube thiab yom. Thiab uas yog leej twg ho tsis tau tiv tam kuv tshooj YouTube no los nco qab ntsoov pab tiv tam kuv tshooj YouTube lawm thiab yom. Ces tom ntej no kuv pom li cas los kuv mam li coj los sib cog los qhia rau peb txhua leej txhua tus yom.